Alai patut do hita nama gogoi mangaju hakaleoni akan hurang gogo. Cala unang mata hasiani dirita. Kanu mahita mabain halomoan ni rohani dongan. Lao padenggaton cala pauli-uliron. Ai nang Kristus pe dang dihasiani dirina. Songon nani dok ni surat titahe. Toho do tuau hehe ni akan mangarehiwo. Ai nasa natak surat hian, bain poda di hita do, umbai natak surat asa magpakirimon hita binahi ni habengeton dohot pangapulon na di bagasan surati. Ai dilihon di bata na puna habengeton dohot pangapuloni. Matu hamu hasadau ni rohas sama hamu mangihuton Kristus Jesus. Asa sahata saswara hamu mamuji debata jala aman itu hatta Yesus Kristus di bahini masih cakonan mahamu songon pancakon di Kristus di hita paen hasangapun di debata ai oddo hudok nau gabe pangoloi dia akan atas sunat do Kristus ala ni hasitongan di debata lau pahoton baga-bagana tu aka upuna jolo alai dipasang apakah si pilibi guido debata ala asini rohana songon naung tak surat ala nido pujioku hodi tonga-tonga ni yakasi pelebegu cala ene honoku magoangu cala ridok dina asing muse magorok-orok mahamu akasi pelebegu gap dohot bangsona cala dina asing muse puji hamu matuhani sude hamu akasi pelebegu cala pujion ni saluhut aka bangso maibana cala didok si Jesaya do muse adong masogot urat nis isai cala hehema na mangonggomi aka pagpiku tuibana mama kirim aka bangso alai gok madi basa-basa o debata na puna pakirimoni tu hamu ragam ni halalas ni roha dohot dami di bagasan hapok siaun asalam sumburung kamu magpakirimon pinagogoan itu di Barbadia. Au be takas do huboto naunggok habasaron jala saluhut hapistara kamu akadongan natabain hamu do masih paingotan alai barani do wau mabain sautik surat tu hamu songo napasingoton hamu alani asini rohana binasa basaon di debata tu au ai naung kai paghala do ni Kristus do au tu halak si pelebegu asa urahun bagitan naulini debata angket akasi pelebegu gabe pelian na tahu jaloon na pinagbadiaan di bagasan tu di pagbadia ai natak puji au do diriku di bagasan Kristus Jesus maningo ulaun na hujalosian debata Redang hum ko haku makataon nasau di hogon Kristus di bagasan nau managu-nagu akasi pelebegu tu pangoloyon di hata dohot di ulaun magdongan hagogon di tada dohot halongongan di bagasan hagogon itu di pagbadia songonido sahat rupa tu begion bagi tanauli nasian Kristus memuka sian Jerusalem dohot luat na humaliang sahat ro di Ilirikum alai hasongat kurok huetong mamari taun bagi tanauli sadok ni nasota bagita dope kuang ni Kristus asa unang au songot na pauli jabu di atas ujahan ni naleban alai mangihuton hata ni sugati magdina ma akan nasau rabotan beritai dalam mangatusi ma akan nasau dungu begesa lau sido mangapat au gumudang ubay nasuro au manopot amu alai anggonuaing dangadong besi ulau kudi akaluati jalanunga manang piga taon hian dihasiuli rohaku manopot hamu bohat ma lau bohat tu Hispania alai hirim do haku idau kamu nina memulu sau jalapata ruon muna audisi dung jolo sobugo haku otik magdide hamu alai tu Jerusalem do pelaka kuanggo sonari sumarihon bagi aka debediai ali paputus hurian Makedonia do Akaya do umbain
mambayan pangurupion tu akadongan na hurangan di Jerusalem. Imatahi nasida ay tutu utang nasida doi ay molo akasipilibegu gai bepakto habdiaka pakto dio nadi nasida tamadu waktu ditolongi akasipilibegu nasida tanga tu akan narikot di daging. Ia dong hupa ujongi takas hupa tolas paksa ulianon poka mau kamu tu Hispania alai hubo todo moloro au tu hamu mata hagogo ni pasu ni Kristus tu hago alai huapoi mahamu aliaka dongan hite tu hatta Yesus Kristus do hite holong ni rohani todi dongani hamu mau magukil maghite siantu mangion atau mangiokon au tu depata anggiat di paluau sian nasa natuis di Judea cala anggiat di halomot akan nabariai ulauki na tu Jerusalem anggiat maglas ni wau satu hamu hobak tu rohani depata gabe tak apul tu hatta di doanga di bata pagdamai mahamu saluhutna amin.